Hello friends, bahai tang jota tinini video bagana phaijak hakot chani nai robar bothai hakot chong hine phaijak naitoni tabang hakot choi dong robar bothai onek lengjak bagana phai hakot choi onek salu dong kulumjak tani male sakbai hakot choi dong ani video nai like subscribe khlai di katal channel leba subscribe khlai ki like subscribe khlai di bina video barayang nai comment khlai di video nai toni pas ni sini lazra te chaja like subscribe khlai ber di onek lengja kam khlai tani na tei ro butu diya nai di onek samang tong dira onek kam odek ya total 600 robat bonai ro nadi wai horjak. Hello guys, ira robar bonai tamsa 600 robar saktei sang maklai dira nadi pura 600 robar bonai jora yang yoto bonai hakot chokte yang thini chana tan onek hakor maso saktei tabok to samung khlai tong bosiri taka rok sai tong bufang warong sayai hakot cho sira yak kasa sai tha obona sai phungni tano tengera khokba tong bubai kasa sai tha onek kulumjak salu tongmani sal tongoi besi chongmani ya teibe kangjak tanma sal tongoi lengjak ani blog daily video upload khlaimani ya onek try khlaimani na ang tabo video upload khlaimani dai try khlaini subscribe khlai di friends jong ani channel na chesta khlainai ang daily video upload khlaimani dai te katal channel subscribe khlai di rok khlai di video rok quality hamja tanin mani camera krai muai mobile rok wai camera khlaimani besi bo edit faria edit khlai rengya norok chaja halai bo ani channel no subscribe khlai di nai to like comment rok khlai di barayang jak video nai thokla ani hakot jak rai je chokjaro ani chokjak chari ya kon khlai di leha kam khlai ro hakot choi nai di ai hakot chari na ya comment khlai di phina itu ani lai hongse thokbaro yang to ar chokthai yang to 600 lengnai chi ani barai baga ma ruksre bai tamthai onek lengjak sakti kam khlai tei maningya tei je nani yang ti onek to yang ti joto chokhaja suara lain tungni to tabo pilati kangja tei tejigya tei tu kai thini cha tei khima sagna ha na tei cha sang tei ni ma na
अनेक लोमजा नै साल दं साल ब्ला दं साल नि बिराव नै dollar subscribe खालाय गेला subscribe खालाय दे नि ना भिडियो न फुल नायदि ini video बारि लेंजा नायदि ताबाव दै सांगै दं बलम सिमा दै तेजकिया नायदि आमके हो माय मैं तो बरनी होरसी नायदि तो माय रगा हो माय कमन माय रलायो नै फ्रेंड्स no दै माफाया ना दैखांदा दै तेजकिया आरो मादिया लेंसवा अनेक साल दं दै माननाय दै गेलाबायो दै मुल दै माननाय नायदि अनेक दै गामसै नायदि नायदि actually irobar tata mas ta September mas irobar bo ta nai sorkari bini bai ta September mas sorkari robar manmani se September mas mat siwana ta bo kono thangnai thangi guarantee krai sorkari ni mandi mani bo lab krai sorkari mangsi sapai lai shortcut mang Tripura नायदि ताबेसि सगि आरो 5-6टा जयै न थानाय नायदि बेसि सगि आरो खेमा खाजों ताबानि साम खेमा ताबो न थालायनाय नायदि यतो थालायनाय नवो नथाय टिखुनाय टिखलु दिखने माइसनाय नायदि यांके भिउस नायदि एकदम थो yang jadi punya sini namanya onek hambai nona ani video subscribe kalian di next video malah nai tabung not malah nai ini by single video ada traction ini daily vlog kalian mana deh ani channel subscribe kalian di ini by subscribe next video malah nai